Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam Pramuka. Kembali lagi dengan kami, anggota Gerakan Pramuka Saka Bayangkara Polsek Gantar, akan melaporkan situasi arus kendaraan di rest area tol Cipali kilometer 130. Situasi di rest area tol Cipali kilometer 130 ini cukup lancar dan terkendali. Kepada pengemudi harap menaati peraturan rambu-rambu lalu lintas, dan cuaca di siang hari ini cukup mendung. Himbauan kepada pengemudi harap berhati-hati dikarenakan perkiraan di sore hari nanti akan terjadi hujan deras. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pramuka.